yawm kuj xav qhia rau peb sawv daws tau paub hais tias kuv muaj ib txoj nkauj tshiab twb tawm sai sai tam sim no, yuav tawm no rau hnub xiab 9 xiab 10 tam sim no na, muaj li peb hnub tom ntej no lawm xwb, ces nej sawv daws ho npaj tos nrog saib thiab nws zoo li cas na. Ua tsaug, peb yuav npaj mus piav txog qhov teeb meem uas nyob rau hnub no. Qhov teeb meem nyob rau hnub no ces kuv yuav piav txog qhov ua ntej uas hais tias niam tais tua vauv ua ntej. Qhov no ces nws kub tshaj plaws nyob rau txhua txhua lub channel xov xwm ces lawv puav leej hais tawm huv tib si na. Tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws thiab no ces txawm yog hais tias tam sim no cov channel kuj hais xov xwm liên quan txog niam tais tua vauv ces raws li kuv paub thiab kuv lawv hu xov tooj tuaj thiab lawv tau piav nyob rau saum Facebook no sis hais tias YouTube no ces cov channel no nws kuj tau ploj zuj zus lawm no na, nws muaj teeb meem lawm no na. Qhov tseem ceeb nyob rau hnub no peb xav tuaj phân tích thiab xav tuaj hais tias yog vim li cas cov xov xwm no nws ho muaj teeb meem tau no na. Ces kuv xav hais tias tam sim no zoo ib tug vụ án nyob rau ntawm niam tais tua vauv ces tub ceev xwm lawv tab tom soj ntsuam thiab lawv tab tom saib xyuas, tab sis mas muaj qee tug lawv muab hais ho raug dhau cai zog lawm no. Ces tej thaum qhov tseem ceeb lub no mas kuv tsis paub tias xyov yog vim li cas mas thiaj muaj cov neeg nyiam los cov neeg tsis nyiam los kuj muaj thiab na. Neeg nyiam xov xwm los muaj, neeg tsis nyiam los muaj. Ces ib ntus ces tsis ntsib teeb meem tab sis niam tais tua vauv no ces lawv cov channel ntsib teeb meem tag, zoo li uas tus tij laug Pheej Hmoo Yaj lub channel hu tias Toov Tsab los rau ntawm uas tus tij laug dab tsi mas kuv tsis paub npe thiab na, tsis paub npe thiab tab sis mas lub channel hu hais tias Hmoob Txuj Ci, los rau ntawm uas lub channel ib tug npawg, kuv kuj tsis paub lub npe thiab na, kuv kuj pom lawv sau ntawv Facebook nug kuv txog txoj kev kuv hais tias yuav daws li cas no xwb na yom. Ces raws li tau paub no ces tam sim no lawv tab tom ntsib txoj kev teeb meem hu hais tias raug bản quyền no rau ntawm lawv cov channel no no ces tau dừng tag lawm no na yom. Ces qhov no ces kuv xav tau piav me ntsis txog qhov no yog vim li cas ho raug li ntawd no ces kuv kuj tsis paub thiab no yom. Kuv kuj yog ib tug tib neeg nyob sab nraud xwb no ces kuv kuj tsis paub tab sis mas raws li kuv xav mas tej thaum yuav tsum yog ib pab neeg uas ua xov xwm no sib tawm tsam. Qhov thib ob no ces yog ib yam kuv yuav muab xov xwm tsis tshua yog lawm no ces ntshe ib yam kuv luag tsev neeg lossis luag tus kheej ntawd na, luag tus kheej ntawd thiaj li tau ntiav cov tib neeg txawj txawj ntse ntse tuaj mus saib xyuas, tuaj mus muab cov video ntawd txo tawm. Tab sis mas raws kuv xav mas nws li ntawd xwb os, kuv kuj tsis hais tias nws yuav yog 100% li ntawd na. Tseem ntsis ces nej pom ces nej ho tias, o, yog koj mas cov neeg ntawd phem dhau lawm thiab no na. Ces lawv ces tej peb Hmoob no ces kuv xav tias ntshe tsis muaj tib tug yuav txawj ntse tag npaum ntawd, yus kawm kawm yus khaub hlab tag no los yus kuj tsis txawj txog tej ntawd na yom, kuj tsis txawj txog tej ntawd thiab. Yuav txawj ces tej kuj yog cov Cob Tsib lossis Nyab Laj tej lawv thiaj txawj no yom. Ces luag tshaj nyiaj txiag lawm ces luag kuj tau ntiav lawm ces luag kuj yuav ua hauj lwm rau luag thiab no na yom. Ces tej thaum luag kuj poob nyiaj txiag mus ntiav na, mus ntiav cov tib neeg txawj txawj, tsis yog ib tug xwb, ib tug yeej ua tsis tau npaum ntawd na, nws yeej tsum yog ib pab, hu tias ib nhóm twg muaj 10 tawm leej lossis 20 tawm leej ntawd luag thiaj ua tau na yom. Ces tej thaum yog tias nej xav daws no ces nej sau ntawv mus rau cov tib neeg ntawd seb lawv puas ho pav daws, ho yog tias tsis daws tsis tau thiab no ces ntshe yus yuav tau daws yus xwb lauj. Ib yam luag hais, yus muab nrhab los yus taub hau ces yus rov qab twm yus muab yus txhais tes muab nrhab rov qab xwb no yom. Ces qhov no kuv hais no, txawm tias nej cov tij laug nej hnov los nej twb txhob ntaus nqi na. Vim qhov tias qhov no ces kuv kuj hais qhov yog yog thiab xwb, qhov tsis yog no ces ho muab tso tseg no na. Ces qhov no yog ib qhov loj, ces kuv xav hais tias peb sawv daws ua noj ua haus nyob rau saum YouTube no, ib ntus no ces kuv kuj pom ib nrab ces lawv cem cov tib neeg ua xov xwm tshaj plaws no lawv pheej tias ua dag lossis ua cuav lossis ua vim li ub li no no na yom. Ces yus kuj tsis pom qab yuav hais li cas thiab no ces yus zoo dua yus txhob tawm tsam nrog leej twg li. Thaum yus tawm tsam no ces yus hais muaj ceem tshaj plaws no yom, yus hais cov yus kob thiab yus keej kawg nkaus li. Tab sis mas thaum uas yus ho ntsib teeb meem lawm no ces yus ntsiag sab twg los tsis pom leej twg, yus ntsiag sab twg los tsis paub leej twg li no na. Thaum yus tsis tau ntsib teeb meem no ces leej twg los yog yus phooj ywg, leej twg yog yus tej me dab laug, yog yus tej me txiv hlob txiv ntxawm, yog yus tej me nkauj me muam huv tib si na. Tab sis mas thaum yus ntsib teeb meem lawm no ces luag hais tias luag tsis paub yus lawm no. Ces yus yuav poob nyiaj txiag mus ntiav tus ub tus no thiaj los daws tau thiab. No ces kuv xav hais tias peb ua neej nyob no ces txawm peb yuav ua movie ua nkauj ua xov xwm los peb hais qhov yog yog, peb nyob hauv nruab nrab xwb no ces peb thiaj tsis ntsib teeb meem. Qhov tseem ceeb ces peb txhob mus tawm tsam tus ub tus no no yog. Zoo ib yam kuv yav tag los tej, yus xa xov kiag mus rau tus no no na yog, yus niam tuav kiag tus no lub npe, tus tod nws ho tuav kiag yus lub npe xa xov kiag tuaj thiab. Ces ib pab xov xwm nyob rau sab tod, luag nyob sab nraud xwb luag niam ho hais tias tus no niam xa xov kiag mus rau tus pem thiab. Muab hais mas cuag li ib co hauj lwm me nyuam yaus txaus txaus luag na yog, txaus luag xwb tab sis mas twb yog vim tej no los thiaj muaj teeb meem tuaj ntag na yog. Yog no ces nej xa ib ob tsab xov xwb ces nej txawm ntsib teeb meem na yog. Ces kuv xav tias peb tsis tas yuav ua li ntawd na yog. Muaj qhov twg zoo hais, muaj qhov twg zoo qhuab ntuas ces peb tawm tuaj tias peb qhuab ntuas xwb, peb hais xwb, peb hais qhov yog yog xwb, peb txhob muab cem. Tus txhaum lawm no los peb kuj yuav tsum hais li cas ua kom luag xav ua neej nyob. Luag twb txhaum lawm, luag twb chim chim tsis txawj tag, yog luag twb niaj hnub quaj niaj hnub txhawj rau luag qhov teeb meem lawm xwb, es yus haj tseem tuaj muab luag cem muab luag hais thiab no na yog, ces luag tsis xav ua neej nyob lawm. Ces tej thaum luag tseem xav mus dai hlua tuag lawm, luag tseem xav mus noj tshuaj tuag lawm thiab. Ces thaum ko ces yus ua lub txim ua tiag loj tuaj na, vim rau qhov tias yus muab luag cem, luag twb xav tias yus mus qhuab ntuas luag kom luag xav ua neej nyob, yus tseem muab luag cem ua dab ua tuag ces luag tsis xav ua neej nyob lawm ces luag ua tiag mus ua txhaum ntxiv na yog, luag tias o twb yuav tuag txog tes ces mus ua txhaum kom loj zog thiab tso no ces qhov tseeb mas yog yus cov tib neeg no yus mus muab luag hais tsis zoo, haj tseem luag ib yam qhov tias yus thub zug luag kom luag mus rau txoj kev txhaum ntxiv no mas yog, tsis yog tias yus mus qhia kom luag txhob txhaum, yus tseem mus muab luag kom luag txhaum dua thiab. Ces kuv xav tias yus pom tus neeg ua tsis yog lawm no ces yus qhia luag, qhia kev cai luag ua kom li pem li nrad kom luag txhob txhaum. Tom qab ntawd yus yuav tsum xa xov rau luag kom luag muaj siab ua neej, luag tsum siv zog ua kom luag txhob txhaum ntxiv lawm. Qhov no thiaj yog ib qhov ua ib tug tib neeg nyob, yog ib tug tib neeg nyob yuav tsum ua li ntawd. Ho yog yus twb tsis qhia luag na, yus muab luag cov txhaum hais tag tag tawm tuaj, ces yus ho muab luag cem thiab no ces luag tu siab, luag twb tsis xav ua neej lawm los luag tseem ua tiag tu siab ces luag mus dai hlua, luag mus noj tshuaj tuag lawm. Ces no ces ua rau yus ua tiag muaj txhaum thiab na. Ces kuv xav hais tias nyob rau tom ntej no peb yog kwv tij Hmoob, txawm nej yuav hais dab tsi, nej yuav tawm tuaj mam xav hais los peb hais qhov yog yog thiab. Peb mus txhawb nqa rau luag kom luag txhob qaug zog ua neej xwb, kom luag ho muaj siab ua neej tuaj xwb. Tsis vim hais tias yus yuav xa xov mus rau tus ub tus no cem tus ub tus no. Vim qhov tias yog sib ceg xwb ces yeej sib ceg tsis muaj hnub tag li mas na. Tab sis mas ib qho kuv xav hais tias twb yog vim txoj kev khwv noj khwv haus es yus thiaj xav xas tawm tsam tuaj mus sib cav sib ceg li ntawd kom muaj plaub ntug, kom muaj xov xwm tawm mus es yus thiaj li muaj kev ua noj thiab. Tab sis mas kuv xav tias txoj kev ua noj ntawd nws yog ib txoj kev ua noj tsis ncaj ncees thiab tsis ntev no na. Ces peb noog kuv cov lus no los txawm qhov twg yog los yuav, qhov twg tsis yog nej txhob yuav thiab na. Ib qho ntxiv nyob rau tom qab no kuv kuj hnov ib tug tij laug lossis ib co tij laug tau piav hais tias yog peb yuav ua li no na, peb yuav ua movie ua nkauj ua xov xwm los peb yuav tsum nyob rau hauv tham gia tập đoàn Niab Wat, hais tias Niab Wat no hais li no kom meej zog. Xyov lus Meskas xyov nws hais li cas tab sis mas kuv hais lus Nyab Laj ces lawv pheej muab hu Niab Wat no na. Ces lawv yuav pab tau yus, lawv yuav npaum ke rau yus tej xam fam, npaum ke rau yus tej video, tseev tsis pub muaj ib qho teeb meem hlo hlo es lawv noj yus nyiaj, lawv noj yus nyiaj li uas 15% lossis 20%, 25% ntawd ces lawv yuav pab yus tuav yus cov video ces tsis muaj ib tug yam ntawd. Qhov no nws tsis yog na. Vim qhov li cas? Kuv thiab kuv ib co tij laug ib co phooj ywg peb twb yeej tham gia tập đoàn Niab Wat. Kuv tus kheej ces kuv twb kuj sim puag xyoo 2015 16 tuaj na. Kuv tsuas tham gia xyoo 2015 16 thiab 17 xwb, txij li thaum 2018 tuaj kuv tsis tham gia na, vim rau qhov kuv pom tau tias nws tsis yog li qhov yus hais. Thaum koj mus rau lawv mas lawv yuav hais rau koj hais tias, thaum koj mus rau ntawm lawv ces lawv yuav bảo vệ koj cov video 100%. Koj lub channel tuag lawm los lawv yuav pab koj ua cas ua kom nws ciaj tuaj, thiab tsis pub lwm tus ua txhaum ua phem li cas rau koj. Qhov tseeb nws tsis yog na, nws yeej tsis muaj li ntawd hlo hlo li, puas dev tshaj plaws li na. Muab hais ncaj xyoo 2016 kuv tham gia Niab Wat Yiab Mos, tam sim no lub công ty Yiab Mos no nws phá sản lawm na. Nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no ces muaj lub tập đoàn Niab Wat hu Điền Quân, Điền Quân no xwb. Kuv paub tsis muaj lwm lub thiab mas kuv tsis paub, tab sis mas kuv paub lub no yog lub kuv uy tín zog xwb, tab sis thaum ub Yiab Mos kuj yog uy tín tshaj plaws. Koj nkag mus rau hauv ces lawv yuav pab koj ub pab koj no ub ua no, tab sis nws tsis yog na. Thaum ub kuv kuj ua movie thiab xwb na, kuv nyuam qhuav tham gia yiab mus tau ob tuag kiag xwb na yom. Ces kuv thawj zaug kuv tham gia tau ob tuag xwb ces kuv lub keeb nws bị khóa về vi phạm nguyên tắc cộng đồng no na. Ces kuv sau ntawv mus rau lawv cov nhân viên ntawd ces lawv tias txhob txhawj, lawv mam li pab kháng cáo. Ces lawv kháng tsis tau dab tsi na. Ua tau ob peb hnub ces lawv tias lawv kháng tsis tau no ces lawv cia muab kuv đẩy tawm qhov đối tác na, lawv cia chấm dứt hợp đồng na yom. Chấm dứt hợp đồng lawm na. Ces quav deb tshaj plaws li. Ces rov qab nyob rau đầu của 2017, ces kuv rov qab ua tau ib lub kênh kuj ho loj lawm thiab na. Ces kuv rov qab tham gia ntxiv, kuv rov qab tham gia yiab mus ntxiv kom bảo vệ kuv cov video no na. Ces kuv qhuav tham gia tau ib tuag ntau xwb ces nws rov qab bị khóa kiag kuv lub kênh về vi phạm nguyên tắc cộng đồng lawm thiab. Ces kuv thiaj li rov qab npau taws kuv sau ntawv mus rau lawv ces lawv tias cia lawv kháng no na, kháng tsis tau na yom. Ces lawv cia muab kuv chấm dứt hợp đồng lần thứ hai lawm thiab na yom. Ces kuv chim tshaj kuv tsis thwj mus tham gia lub yiab mus no lawm na. Ces kuv rov qab tìm hiểu về cov neb ntxiv. Ces kuv ho tìm hiểu tau ib lub neb web nws muaj ceem tshaj plaws na. Lub neb no ces yog ib lub neb đứng thứ ba trên thế giới, hu tias full screen no na. Xyov kuv hais puas meej thiab tab sis mas nws hu li ntawd. Lub no nws tsis yog tias tej lub dog pes dig zoo li uas điền cuồng es nyob hauv Việt Nam no xwb, nws tsis muaj tên tuổi tawm sab ntuj nraum ub na. Kuv tham gia ib lub hu hais tias full screen no mas lub no mas nws ho muaj chất lượng me ntsis no na, tab sis mas qhov tseeb mas nws tsis tau hauj lwm na. Kuv tham gia tau một tháng na, một tháng, ces lawv cia khóa kuv lub tài khoản YouTube về chấm dứt về lý do vi phạm nguyên tắc cộng đồng thiab xwb. Ces kuv liên hệ rau lawv ces lawv yog nước ngoài xwb na, sau ntawv tiếng Anh xwb na, lus Meskas xwb ces lawv tias cia lawv mam li saib xyuas no ces lawv kuj ua tsis tau na yom. Lawv kuj ua tsis tau na, lawv kuj ua tsis tau ces thaum ntawd ces kuv lub channel nyuam qhuav tau 11 nyuag đô la xwb. Ces lawv xa 11 đô la tuaj rau kuv thiab os. Ces qhov no qhov kuv ntseeg tau hais tias lawv kuj uy tín thiab no mas yom, lawv kuj tsheej haj thiab no na. Tau npaum cov nyiaj no lawv kuj xa huv si yus yus no na yom, ces lawv tias lawv ko ces yus ua tsis tau lawm no ces lawv kuj xa yus cov nyiaj me me nyob rau hauv 11 nyuag đô la tuaj rau yus no, ces lawv kuj xa tuaj rau kuv tus tài khoản thiab os. Ces lawv muab kuv chấm dứt hợp đồng ces kuv ntseeg tau hais tias nyob rau saum cov yiab, cov network no ces yeej pab tsis tau yus dab tsi, lawv noj nyiaj dawb xwb na. Lawv noj nyiaj dawb xwb, lawv ua tsis tau tus quav dab tsi hlo li. Thậm chí nyob rau xyoo 2018 kuv kuj tham gia ntawd lawm, lawv kuj tseem kav tau kuv bản quyền thiab na. Lawv yeej tseem đánh tau bản quyền bình thường os. Vim qhov tias kuv muab ib txoj nkauj coj dhos duab thời ko lub no mas tseem ua tsis tau ceev li tam sim no. Nkauj dhos duab los tseem siv tau thiab na yom. Ces kuv kuj siv ib txoj nkauj coj dhos duab ua si xwb, lawv kuj đánh tau bản quyền ne. Yus hais network kom lawv giải quyết yus, lawv giải quyết tau tus quav dab tsi? Yog hais tias bên khiếu nại bản quyền txhob lên tiếng no li, network lên tiếng mus no ces YouTube thiaj li mở na. Ho yog hais tias network lên tiếng, tus chủ sở hữu bản quyền ko lên tiếng thiab ces lawv yeej ua tsis tau dab tsi mas na. Hais li ntawd xwb ces kom peb sawv daws ua, ces peb txhob trông chờ mas rau network hais tias lawv yuav pab tau yus es yus yuav mus ua ub ua li no los tau, es kom cov kwv tij phooj ywg peb yuav tsum txhob mus ua xam pas li ntawd, peb yuav tsum siv zog ua kom zoo zoo na. Cov ua xov xwm ua dab tsi los peb yuav tsum ua kom yog yog xwb no mas yog, ces peb thiaj tsis ntsib teeb meem no na, peb thiaj li noj qab pw sov luag ntxhi mus rau tom ntej no na. Ces kom nej txhob cia siab mus rau qhov twg kiag li, yus yuav tsum paub yus tus kheej, ua ntawm yus lub hlwb no tawm tuaj, ua ntawm yus lub trái tim no tawm tuaj, lawv hu tias ua ntawm yus lub tâm no tawm tuaj no mas yog, yus txhob ua dab ua tuag, txhob ua phem ua qias no mas, ces thiaj li tsis ntsib teeb meem na. Ces kuv tsuas muaj lus los hais li no lawm xwb es nyob zoo sawv daws txhua txhua tus. Tom qab kawg nkaus no ces kuv xav piav rau peb sawv daws tau paub hais tias kuv kuj muaj cov channel YouTube qhib nyiaj rau nej coj mus khwv noj khwv haus thiab no na. Kuv kuj muaj cov loj cov me rau nej huv si no na. Yog leej twg xav tau cov channel qhib nyiaj lawm no ces nej hu tuaj rau kuv tus xov tooj yog 0385462207 na. Ces kuv muaj cov channel qhib nyiaj rau nej huv tib si, thiab tsis tas li ntawd kuv muaj cov ASEAN uas twb muaj mav pis thiab cov ASEAN uas kaum daim thaum ub muag rau nej huv tib si no na. Tsis tas li ntawd kuv tseem pab rau nej kéo xub kéo zawg tsuag nyuam muaj tsab me tsaj qhib nyiaj rau nej, tsis yog kéo xub zawg aum os na. Thiab kuv cov channel tsis yog cov channel nkem nkem aum aum na, kuv cov channel yog cov channel tsuag muaj tsab me tsaj, tsis muaj xub zawg aum nyob rau hauv li. Thaum nej tuaj yuav yog nej tsis txawj nej có thể ntiav cov tib neeg cao thủ txawj txawj ntse ntse tuaj mus kiểm tra lub kênh ntawd rau nej mam li yuav. Thiab tsis tas li ntawd kuv tseem pab rau nej cov channel uas nej muab ua tuag lawm na yom, nej ua vi phạm nguyên tắc cộng đồng, chấm dứt nej lub tài khoản bị khóa kênh tib si lawm, nej hu tuaj rau kuv, kuv pab nej daws tau. Tsis tas li ntawd nej bị khóa tài khoản AdSense, nej bị khóa tab kiếm tiền ub no los nej hu tuaj rau kuv, kuv yuav pab tau rau nej. Tus nqi nws pheej pheej yig xwb. Thiab tsis tas li ntawd, kuv nhận kháng cáo bản quyền huv tib si thiab na ib tsoom kwv tij phooj ywg tib si. Tab sis hais rau nej tau paub hais tias dab tsi los nyiaj yuav tsum mus ua ntej ces thiaj tau na. Txawm nej tus kheej los yeej li ntawd xwb mas, nej mus ua lwm qhov los yeej li ntawd xwb mas na. Ces nej xav tau kev pab dab tsi no ces nej hu tuaj rau kuv, kuv nhận kháng cáo kênh bị chết do vi phạm nguyên tắc cộng đồng, do vi phạm nguyên tắc bản quyền, kuv nhận nim no uas kéo xub zawg chuẩn 100% thiab kuv muaj channel qhib nyiaj muag rau nej, AdSense mav pin. Thiab tsis tas li ntawd kuv tseem tuaj yeem txais mav pin rau nej, txais mav pin rau nej, ok, txais mav pin rau nej, xác minh danh tính ub no huv tib si na. Es nyob rau nej sawv daws txhua tus na, qhov twg kuv hais yog no ces nej yuav, qhov twg kuv hais tsis yog no ces nej txhob ntaus li thiab txhob xav li cas na. Es ua neej nyob yuav tsum ua zoo thiab nej ua dab tsi nej yuav tsum ua zoo zoo nej thiaj tsis ntsib teeb meem na. Es nyob rau nej sawv daws txhua tus ສະບາຍດີ ค่ะ.